Mwanake wa ũkũũ wa myaka 30 kwa ĩsyĩtwa James Mũthui kuma Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nũkũĩĩa aki yake ĩtina wa kwoswa na kũandĩkĩthw'a ta ũmwe wa mũvea kana mũvea wa maovisa ma mũvea wa ita kana Kenya Defence wosaninĩ mũvĩtũku ũla ũnatwaiwe mwai wa 8 Mwingĩ ya Katĩ na kũnengwa mavalũa ma ũandĩkani, ĩndĩ ĩtina wa kũvika Kahawa Garrison na kwambĩĩsya ũthũkũmi wake kwa kĩlungu kya mĩthenya 4, nĩwaveniwe mavalũa make ma ũandĩkani na ewa enũke kwa itumi ila ũkũweta kana siyaeleeka. Mũthui aineena na aandĩki ma maũvoo nĩwaweta kana enda minista mũvĩanĩ wa ũsesei Aden Duale akunĩkĩle kĩla kĩthĩwa kyaendeeie ĩvindanĩ ĩla kana ĩtina wake kũvika nthĩnĩ wa kĩsio kya Kahawa Garrison. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. James Mũthui wa ũkũũ wa myaka 30 kuma Mwingĩ ya Katĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩ mwanake usũĩtwe nĩ mesilya kauta ĩtina wa kwoswa ta ũmwe wa ita sya Kenya kĩtengonĩ kya Kenya Defence Forces wosaninĩ mũvĩtu wa mwei wa 8, ĩndĩ ĩtina wa kũkwatĩanĩa na anyanyae kũya Kahawa Garrison vandũ va mĩthenya 4, nũnoonisw'e mũomo avenwa mathangũ ala manonanĩtye kana nĩwosetwe wĩanĩ ũsu. James aiweta kana ndananengwe kĩtumi o na kĩmwe kya ĩtambya yĩĩ yĩvikĩĩwa vala ũkwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei ĩkunĩkĩla kĩla kĩnaendee ku Kahawa Garrison na kũtumwa enũka. Enda kwa kujisajili katika huduma ya Kenya Defence Forces under National Youth Service na nikachukuliwa kama constabulary, ambapo tulikuwa tuende kuripoti kule Kahawa Garrison tarehe 27 mwezi wa 11, na nikaenda nikaripoti. Nikakaa Kahawa Garrison kutoka Jumatatu hadi Ijumaa. Ndiposa niliambiwa nitoke niende nyumbani, na nikauliza sababu ya kuenda nyumbani, sikuambiwa, lakini nikaambiwa hakuna kuelezwa ni kwa nini nitoke niende, na nikatoka. Ayĩelesya savalĩ yake ya kũtata kwenda kũlika katika ita sya Kenya, nĩwatatie vandũ va savalĩ itatũ ena ũkũũ wa myaka 26, ĩndĩ ũu w'onthe wakima ngũka. Ĩndĩ wosaninĩ mũvĩtu nũnoonie ndoto yake yanĩa na kwĩthĩa na wĩkwatyo wa kũete kyeni kwoo, ĩndĩ yu nũthongiwe kĩvindunĩ ũtesĩ kyeni kĩkaumĩlĩla va o na kwĩthĩa avikisye myaka 30. Baada ya kuchukuliwa Mwingi, walienda na vitakabadhi zangu, National ID, na wakaniachia ile barua ilikuwa yaniambia niende kwa usajili. Baada ya kuambiwa nitoke, walichukua, wakaachwa nayo. Lakini bahati mzuri, nilikuwa nayo kwa simu, nilikuwa nimepiga picha na ile ingine ya kuonyesha kitambulisho changu kama wako nacho. Ĩtina wa wosani wa mwei wa 8 vaa Mwingĩ, kĩvandĩ kyake nĩkyosiwe, na ala matwaisye ĩseso yĩĩ anengwa valũa wa kũlivoti kũya Kahawa Garrison, vala walivotĩe vandũ va matukũ 4, ĩndĩ mũthenya wa katano eonywa mũomo kwa itumi ila ũtanavuanĩsw'a. Ĩtina wa kwonywa mũomo, nĩwanengiwe kĩvandĩ kyake, na valũa ũla wanengetwe wa kũlika wĩanĩ wooswa. Ũseo wake nĩ kwĩthĩa valũa ũsu nũnookũnĩte visa kwĩsĩla simũ yake ya kw'oko, o tondũ ũkũelesya. Na yu enda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na minista mũvĩanĩ wa ũsesei malikĩlĩla kũĩkĩĩthya nĩwasyokethya wĩanĩ. Sasa kwa hii kazi ya kikosi ya jeshi, nilikuwa naipenda kutoka moyoni mwangu. Si kazi nilikuwa nimelazimishwa, nilikuwa nimejitoa niende nifanye kazi na nikuje nyumbani nisaidie wazazi na familia. Ombi langu niko nalo ni kuwauliza wale wakubwa wa Kenya Defence Force kama Aden Duale, aende aangalie kitu kama tunaweza rudi kazi, turudi. Ĩthe wake, David Maluki, nĩwaweta kana anaĩ na mũĩkĩĩo na mwanae na mũno kũalyũla ũthyũ wa mũsyĩ wake na kwĩanĩsya ndoto yake. Nilikuwa natumaini yeye ndio atainua hii familia yangu. Kwa hivyo nauliza serikali, kama inawezekana, hii mtoto yangu arudishwe kazini ili niweze kufaidika. Maluki aiweta ĩtina wa kwona mwanae asyokethisye vaa mũsyĩ, ethĩĩtwe atekwĩw'a nesa. Vala ũkwenda silikalĩ ĩtũnge mwanae wĩanĩ, aiweta katĩ wa syana syake syonthe syĩ 10, Mũthwii nowe eatonya kũalyũla ũkwati wa nyũmba yake ĩtina wa kwĩthĩa syana syake ila ingĩ kenda syĩthĩĩtwe ite mawĩanĩ. Familia hii yangu, hakuna mtoto ingine iko kwa kazi, walisoma lakini hawakupata kazi. Ndilivota Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.